Таатта улууһугар автономия олохтоммут күнүн бэлиэтиир тэрээһиҥҥэ Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта Алексей Дьячковскай салайааччылаах делегация сырытта. Бу дьоһун суолталаах күн 104 оҕо сылдьарыгар ананан тутуллар Чуораанчык оҕону сайыннарар киин тирэҕин түһэрэр дьоро тэрээһинтэн саҕаланна. 1947 сылтан төһө эмэ көлүөнэни оскуолаҕа атаарар уһуйаан 61 сыллааҕы дьиэтэ көтүрүллэн сотору манна 2 мэндиэмэннээх таас дьиэ дьэндэйиэҕэ. Үлэһиттэр 2000 сылтан туруорсар баҕа санаалара олоххо киирэн эрэриттэн бу кэтэһиилээх хамсааһын саҕаламмытыттан оҕолуу долгуйа үөрэллэр. Бэлэмнэнии үлэ материал таһыта саҕаланыаҕыттан олох долгуйа, үөрэ, ис-испититтэн олох үөрбүппүт, көппүппүт уонна бу бүгүҥҥү мероприятиеҕа, конечно, түбүк бөҕө көрсүбүппүт, үөрэ-көтө көрсүбүппүт, бэлэмнэммиппит. Тутуу торумнаммытын курдук туох да харгыһа суох тигинэччи бардаҕына, уһуйаан 70 үбүлүөйдээх сылыгар 2017-ҕэ киириэҕэ. Үлэни Северный дом хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ ыытыаҕа. Бу үөрүүнү үллэстээт ыалдьыттар бу айхаллаах күн оҥкулун уурсубут Былатыан Ойуунускай мэҥэ өйдөбүнньүгэр сүгүрүйүү уонна махтал бэлиэтигэр сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Салгыы Таатта нэһилиэгэ төрүттэммитэ 100 сылынан ыытыллар үлэни чопчулуур соруктаах министиэристибэ эппиэттээх үлэһиттэрин кытта хас биирдии хамсааһыны ырытар, ырыҥалыыр мунньах тэрилиннэ. Биир улахан тугунан бу Хадаайа муостата эмиэ быйыл киирэттээх, 12 миллионнаах улахан муоста. Онтон Олимпийскай хочугула быйыл бүтэн үлэ киирэттээх. Тэрээһин биир сүргэни көтөҕөр түһүмэҕэ үгэс курдук дэлбэрийбит алааска буолла. Улуу байбыт Былатыан Ойуунускай киинэ түспүт биһигин ыйаабыт хас биирдии киһи сүрэҕэ өрүкүйэ уонна долгуйа үктэнэр бу ытык сир бүгүн эмиэ күндү ыалдьыттарын көрсөн алаас көмүлүөк оһох сыралыгар сырдьыгыныы буспут алаадьы сытынан уонна оҕо аймах көйгүөр саҥатынан туолар. Улуу киһи оҕо сылдьан күнү сырса сүүрүбүт, күөлэһийэ оонньообут эргиччи кэрэкэ алааһыгар ыалдьыттар дуоһуйа хааман, үөс сир дьалхааныгар холооно суох бүөм айылҕалыын алтыһан, нуһараҥ иэйиигэ гуттуур чуумпу дьолго тигистилэр. Улахан убайдарбытыгар махтанан тураммыт этиэххэ наада, холобур эти дьон үлэтэ диэн. Онон бу ыччаттарбытын эмиэ бэлэмниэххэ наада. Хас биирдии киһи, холобур биир-икки да киһини үрдүк иитэн таһаардаҕына, бэлэмнээн таһаардаҕына ол ата инники сайдыыбытыгар иһин биир бэйэбит этэргэ дылы бэйэбит тон ханаабытын, бэйэбит кыахпытын биэрэбит хас биирдии киһи. Алаас чуумпу эйгэтэ төлөннөөх тыл көтөр, дохсун дорҕоон доргуйар, хатарыыр салгыннаах тэрээһиҥҥэ кубулуйан, кэлбит эрэ киһиэхэ киэн туттуу, куттуун-сүрдүүн өрүкүйүү, көтөҕүллүү туругун бэлэхтээтэ. Улуу киһибит кэриэһинэн самныбат саргылаах, кэхтибэт кэскиллээх, саха буолан сандааран, киһи буолан килбэйэн күн олоҕун тутуһуохха, алгыс аартыгын тэлиэххэ. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Стас Никифоров, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.